ekipe ya Rayon Sport yamaje kuba isesekara hano ahitwa kuri hotel baba bagiye gusereburiraho, bagiye gusereburira igikombe ngiyo Kigali City Tour. Akaba ari ekipe ije kugira ngo iserebure navuga ngo igikombe yatwaye. By'umwihariko ni ekipe ibanjijwe na bamwe mu bagabo bambaye neza, amakote meza cyane kabisa. Nguyu murababona, uyu ni bamwe mu bayobozi bakomeye cyane, ngabo kuntu batambuka murakomeza kugenda mubareba. Iyi bisi rero reka mbafashe tuyegere tuyizenguruke gake gakeya, ubundi bamwe mu bantu bakomeye cyane ngabo abayobozi bameze neza. Ngiyo ekipe yambaye neza cyane kabisa, amakote ya Rayon Sport, agashati k'umweru ngo gikundiro. Numwe mu bana b'abahanga nguwo kabisa, umunyamahanga ukomeye cyane. Ngabo rwose abakinnyi b'ikipe ya Rayon Sport bambaye neza, batambuka fresh sana kabisa. Ngabo muri kubabona iyi kipe kabisa. Iyi kipe ni ikipe y'Imana, ndavuga ngo ni ikipe bamwe abantu bakunda cyane, yitwa Mulela. Munambuko nziza cyane, amakote meza cyane yanditseho Skol. Igikombe kabisa bakibikaho. Ngabo nguko ukuntu batambuka, ngira ngo murabibona. Ngayo nguko bakomeza kugenda baza rwose. Navuga ngo ikipe yatwaye igikombe. Ngicyo ni igikombe rero, iki ni igikombe. Ngicyo kapiteni kabisa avuga ati kapiteni twereke igikombe A1. Ngicyo igikombe, egera imbere gato gusa. Ngiki igikombe baje guserebura kabisa. Ni bamwe mu bantu bameze neza cyane. Ewana cyokoze, urabibona ngaho rwose avuga ati ifoto reka nyifate, ndayikwiye kabisa, ifoto ndayikwiye. Iyi ni ekipe itwaye igikombe navuga ngo cya gatatu. Ngabo rwose aba ni abatoza b'ikipe ya Rayon Sport.